Парасти ше тераз наздаваю же цена житу скочи, алє лєм у случаю же буде откупени минимум 200 тисячи тони, цо министер вообще нє прецизовал. Кед буду откупени лєм 50 тисячи тони, як и влонї, парастом будзе даремне радованє. Вони вираховали же продукцийна цена медзи 20 и 22 динари, та и тим зоз рекорднима урожаями 18 динари за килу нє принєшу профит. Єст людзох хтори шицко поробели далєй, алє заш лєм ше задлужели, же би то шицко поробели як треба, задлужели ше за другох, у фирмох, гей, дзе брали репроматериял на конто, значи, на Агророк. Вони буду мушиц предац досц того, а тераз з оглядом же шицок репроматериял ше задлужує у еврох, свеєдно иде у динарох, евро прилично стабилни. Тераз, так же то видзе барз велька разлика. Тераз дацо цо лєм нашенє хторе вжате на Агророк кошта коло 60 динари кила, значи, оно треба 4 кили за килу да враци. Так же то барз вельке оптереценє. Парасти уж длуго нагнєвани на державу же нє сце ушориц тарговище польопривредних продуктох. Да видзиме цо нам стратешки производ, кед нам жита нє треба, да го нє шеєме, та углавном дацо ше муши ришиц даяк. Министер тиж обецал ушоренє тарговища. Обецали и други, та забули на тото, алє озда тот найновши министер сполнї обецунку.